Mabasag yan. Hala? Mahulog. Kunin mo, egg. Kunin. Hawakan. Ano gawin sa egg? Mabasag yan. Bigay mo sa dal. Ha? Chen. Ha? Ano yan? Mabasag. Oh, basag. Oh, basag yan eh. Basag. Hawak lang. Ay, dumi eh. Hawakan lang. Hindi siya marunong maghawak. Chen. Ayaw na? Uy! Basag. Basag. Anong nangyari? Basag.